Yibe tingchua i lungtapenme ne namai kepeikeu zie 6 rimai gu Marasam News kedeirei nsa zieme kune pungwang gai de lei. Kedeiperei pemik medai ge dilangbe Scotch whisky grape sidui zau liakli pe gu litres, mâ pedui chi ra kandeube litres 311 lei zai aipau grape sidui zau ze tingkum 33 riâ chingbe Macallan lei ze kacheu lei. Aipau Scotch whisky grape sidui zau liakli zi hangge kaha maki kune Der Interpatch kacheu ku kai de lei. Aipau Interpatch grape sidui zau liakli ze tiebe feet 5 inchi 11 riâ tie lei zai aipau Scotch whisky grape sidui zau liakli ze Edinburgh House, Lyon nai Turbine ne lilam tew ze zu gu de lei ze kacheu lei. Zai marasam pau gabe sai sui ze Scotch whisky grape sidui zau liakli ze pedui periâ chi ra kandeu gabe chuna Scotch whisky standard bottle 440 si riâ gut ku lei zai aipau grape sidui zau ze namai kepeikeu zie 25 ge auction lilam tew tau nu de lei ze sa lei. Wales Online ne marasam pau gabe sai sui ze aipau Scotch whisky grape si riâ dui zau liakli ze kedeiperei pemik medai ge pemi hunglangbe hezau US dollar 1.9 million hangge zu gu de lei zai aipau Scotch whisky grape sidui zau liakli ze Guinness World Record tingkum 2021 ge kedeiperei pemik medai ge mâ ning daulakbe rau hekua gabe lesi kuak ge gut kai de lei zai aipau grape sidui zau liakli ze lilam tew ze kechak rangkâng ze Marie Curie Charity hangge peitu nu de lei ze sa lei. Russia kedei ne Ukraine kedei sut ze hereitew ze bambe tingnamipui lang 71, 71 days zinai kepeikeu zie 5 bamai ge chang di de lei. Chige Ukrainian kedei gu rezie teipeu President Volodymyr Zelensky ne zinai kepeikeu zie 5 bamai ge kedeiperei pemik medai ge bamme leine du kiam ze Russia kedei du herei ngam himchang ra hang ziegene zai ne Russia ne Ukraine namdi tew nsia dibe teleu churai ra hangge kechak rangkâng nga gai lau ze kiebe global crowdfunding platform le pat kai de lei. Volodymyr Zelensky ne pe gu Twitter gu video ge sa ze chuna a luake deizat kabe ge Ukraine kedei gu sipaime hang henapoine ramme zai Ukraine namdi ge bamme heziemmena misonggame du nai Ukraine namdi ramme teleu churai ra hang nga gai dau bi de lei ze kacheu lei zai haimena peipat kaibe ze Ukraine ne Russiame du herei nggi ze ngam himchang ra nga gai de lei ze Zelensky ne sa lei. Zai ne tingnai nsang ne nta kela kedeiperei pemik medai ne nga gaibe ze Ukraine kedei gu National Bank rangkâng nseuki ge kai ze kanangbe ge teilung ra hang sorkari gu mâtatewme taige teilung ra pei gu lei zai tingnai mipui nsang ne Ukraine government ne kedei ge aipau kechak rangkâng teinibe haimena dage peilia gai ze bam gu lei ze kacheu lei. United States of America, US kedei gu Supreme Court samrambe ki hulang dilangbe ne sa ze keraibe ting ge Roe v Wade ne United States kedei ge abortion right mipui minai heleume hangge natewkeu ra hingdie pheu gaibe ze tingkum 50 si chang dibe luigum ze chuna â abortion right mipui minai heleume ne natew nggabe pheu ta du de lei ze Supreme Court ne rau hekua gabe leisi draft ze danai kepeikeu zie 2 hemamai ge New York Times ge haimena tage draft tewlia gaibe peilia gai de lei. Marasam pau gabe sai sui ze chuna riâ changbe United States kedei gu Supreme Court ne nâlangbe samkam gai mak ri lei kane hekeu zie 2 changge aipau rau hekua gabe leisi draft ze abortion right mipui minai heleume natew kanggabe hingdie pheu gaibe lutona remi nune hingdie ze tatkeu bam ramme belam ge sam peichi gai rai gu lei ze New York Times ne marasam pau gai de lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh ne Central Government du kiam ze Manipur kedei ge ngkeu bang nai ganja bangling ra hang ziegene hênamkang helu bi ze mi ne rube ziegene hedui tingkai pani changsing za kahelei ze bam ziegene ngkeu bang nai ganja bangling ze helu tâtewme poppy cultivators hangge kedabe mpui gene ringdau bui ra hangge kechak rangkâng nga gai lau ze kie gai de lei. Manipur Chief Minister ne sa ze Manipur kedei ge ngkeu bang nai ganja bangling ze helu tâtewme poppy cultivators hangge kedabe mpui gene ringdau bui ra hang kechak rangkâng nga gai ra kanang sang de lei. Pelam â ne ngkeu bang nai ganja bangling ra hangge hênamkang misongga ze helu bi ze mi ne ruto ni lei ze sa lei. N Biren Singh ne sa ze Manipur kedei ge chuna rei ge hênamkang helu bi ra zai hetâtabe hang ziegene hingbang misongga ze kui ze bambe sau lu ze hingbang misongga ze ling rabe hi afforestation hi de lei ze kacheu lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh ne danai kepeikeu zie 4 summai tinggi ge North East Festival tingkum 2022 Guwahati ge bambe ge sa ze Manipur ngkat te dezai nangnui ne Manipur ge hingbang misongga ze ngkeu bang zai ganja bang tâta ra hangge hênamkang ge hingbang kuito nibe misongga ze ngau gu lei ze sa lei. Protection of Children from Sexual Offences, POCSO Code, hana poine du mizai siebe tatew gene rehei ze ngum gai ra samrambe ki bambe Kohima ne zinai kepeikeu ze mengeu bamai ge samhepat kai ze heleumpui pepeu nune tingkum kechum riâ ze heleumpui chu kakedui ze bambe ziegene kebangki ge heleumpui peu neu du tingkum kai riâ ze bangna ra samhepat kai de lei. Samrambe ki ge heturambe peu Special Judge Y Longkumer ne danai kepeikeu ze kechum hemamai ge heleumpui peu nu du kechak rangkâng chang mengeu nzua gai ra rang gai de lei zai marasam pau geme ne sa ze pepeu nune heleumpui step daughter chu Kohima ge penui lung ze bambe ki ge heleumpui chu tingkum kechum riâ ze kakedui hang ze bam lei ze kacheu lei. Keraibe ting ge Tousem Subdivision gu SDO tew ze bampeu zai henai kum lokreu kena Manipur Legislative Assembly election tingkum 2022 ge Bharatiya Janata Party, BJP ticket te lu ze Lungba Assembly Constituency gene election sappat lu ze chuna Hill Area Committee, HAC gu chairman tew ze bampeu Dinganglung Gangmai ne danai kepeikeu ze medai sum mai ge Lungba Subdivisional Headquarters ngkiawang ze sorkari gu dichu ntochube mâtâtew ra nrang gaibe tabam ramme pi ruatat kai de lei. Shri Dinganglung Gangmai ne Lungba Subdivision ge pe gu team nai chuna kateleu ze bambe Community Hall, Lungba Higher Secondary School, SDO, BDO Office, Water Shed, Guest House, Community Healthcare Centre, Lungba ge ngkia pi ruatat kai de lei ze kacheu lei. Zai Hill Area Committee gu chairman ne ranglia gai ze chuna kateleu ze bambe dichu ntochube mâtâ bam ramme government gu direction ge tâtew gai mak de lei ze sa lei zai Dinganglung Gangmai ne sa ze contractor ramme du kiam ze wang rairebe tingnai mipui ge sorkari gu mâtâtew ze zai tewmi ze tew gai lau ze kiam gai de lei. Mizoram kedei ge danai kepeikeu zie medai sum mai ge Kefiang keloa tai ge dilu ritlube meimeikeu ze Aizawl nai Champhai mpui himdi ntukbe tew'nsia ni lei ze kacheu lei. Kefiang keloa ze kilometer 186 riâ ze mpui himdi Aizawl, Mizoram gu namdi zai Champhai Town, India Myanmar ramrai longria ge bambe ntuk ze bambe mpui lei ze kacheu lei. Aipau dilu ritlube mei nai tingchukâng mpui himdi ge meikeu gene gri misongga ze Aizawl Champhai tebeitewtatme ngaidau lak ti ze bam de lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking ga nime lei ndu tuâ de lei.